하이라하이 사나클라야 정 발라이케 카스람작 तिनी 미안 지미게 꾸디정 만다 사실이 아사미로 미 아사미 칼까 하나이 그러니까 또 지니 비샤스 동만이 이제 아사민 खूब 답들이 많아 이니 아사카이 동만이 그러니까 तिनी 보너만 가정 kaisa jaga huijagi tongmani bo uttor mohani puro hingkai chini je Kollanpur thanani police team hingkai chini professional DSP jeng borokno jotono jeng hambaya pharo omo actually je kono samungkai jeng teamwork salangya teamwork ni bagini bono jeng romnani subida ongkha hingkai bini thani jeng khanaka bo samakai bini yak dere thangka buthani haipano bono hakor khurka bono saichong bono dai kebo sumanai kare aboni pore bo khari tongkha abokai boni thamsini bagai amage ang samani narona agebo je songsaरो hamjagai tongnadi thamsita kaledi buri rokbu asuk thamsita phonokdi jeta chengtabo boni thani khanaka bihik belai thamsi kutung tongmani amage samkhai tongai mani nogai himi mani himya pon kai kisa wale lai jek ba brok ati ongai brok wale te kai yaklai thanglai kha ga ati tang thum ngai tabo raida mote jeta tongmani jeng bono khana kuro rohonai aboni pore jeng ri bono riman buna hannai hingkai boje butharmani jelao je manei ব্যবহার खायखा hatiar aborongno jeng bonot langai jeng a jagani mamani no naitugui kari nei।